yawng ngwipyaw nga myit ga. Pra ra mahkrum madup kaw nna shada n-gun la, sharin la lu u ga, hpa rat kamung kaw nna hkap tau la ga ai. Dai ni gaw ya hte sha America mungdan kaw ai high school ngut da ai anhte kanau kasha hte e, shi a prat a mahkrum madup, hpaji mahkrum madup ni hpe e jawm jahta lam galaw sa wa na re. Shawng nnan gaw, anhte kanau kasha, na a mying hte e, i nga shara, na a du sai ni hpe naw shachyen ya rit. Mying gaw Lulu Seng nga ai re, ru sai gaw Labya amyu re, nga shara gaw Dayton, Ohio kaw nga ai re. Nang gaw, Lulu Seng hku na ndai America ga kaw e, galoi kaw na du wa hku ni? Ndai kaw du wa gaw, March 10 ya 2015 de yang gaw du wa ai. Mali ning de yang rai sai hku. Mali ning de yang rai sai. Nga jang gaw, nang kaw du ai shaloi, anhte tan gade e, anhte Myen mung kaw na, tsang gade kaw na, nang kaw kalang ta wa shang hpaji, gara hku sharin wa a kun? Ndai kaw du ai shaloi gaw, tsang masat ram rai sai, i, ndai March nga yang ndai American ni kaw na gaw jawng ngu wa mahka rai sai, i, dai shaloi tsang masat ngu wa mahka gaw wa lung lu ai ga nga. Oh, tsang masat shangut wa mahka wa lung la na, dai Catholic ngut ai tsang 9 kaw na, tsang 9, August kaw na tsang 9 kaw na bai hpang wa wa. Dai jang gaw, ya, America kaw gaw, tsang 12 du hkra i? Tsang 12 du hkra. Oh. Dai jang gaw, dai hpe galoi ngut la ai kun? Tsang 12, ndai shaning, May 20 daram gaw ngut. Oh. May 20. Dai jang gaw gade n na shi ai. Gade n na shi. Nang gaw ya nang American kaw na, America ga na i, high school hpe pyaw sha ngut la lu sai nga shaloi gaw, ya ndai Myen mung kaw na sa wa na, na hpaji hkrun lam hpe bai myit yu shaloi i, ga shadawn shawng du ai hte gara hku hkam sha ai, dai nang a mahkrum madup ni mung chyi mi tsun dan yu rit. First reaction, yeah, very, like, excited, dai na, grai kabu ai le i, Myen mung hte ndai American ngu gaw mala shalan ai shai le, Myen mung kaw gaw chye ai hte maren anhte gaw, dai gaw rules hte sa ra le i, sama ni, anhte shanhte tsun ai hku hkan ra ai, shanhte ya galaw shangun yu hku hkan galaw ra, dai na ya, dai na laika ni nga mung chyat sa ni hpa ni ya ni nga le ya, rai timung ndai kaw shai ai gaw ya, chyat sa gaw n nga ai rai timung ya, tinang gaw freedom lu ai rai timung, shanhte na ya, shani shagu na laika ni hpe gaw, dai hku ya pungman pungman galaw mat wa yang, tinang lu hkang wa le ya, ngu yang ma, jawng ma ni hpe gaw ndai shanhte gaw freedom jaw dan da ya, dai hpang ga san ni san na nga yang, ga san ni san shangun ai, dai hpang ya, dai hku sara sarama ni ya, anhte n chye na nga yang gaw, shanhte gaw ya kaja ni sa na ni sa, kaja ni sa get help la ai hpe shanhte gaw grau na ra sharawng ai ya, shanhte gaw, dai hku, grai open byin ai, jawng ma ni hpe. Nga jang gaw, sharin ai lam hta, ndai Myen mung na sharin ai ladat hte American ni a train ai shi na, ndai jawng ma ni hpe train ai system shai ai lam rai nga i? Shai. Grau na gaw ya, lu tsun ai hku nga jang gaw, jawng ma ni a sharin ai lam hta shang lawm ai lam grau nga ai hku. Grau na e, very active. Anhte Myen mung kaw gaw, sarama ni i teaching, teacher center hku na sa, ya ndai kaw gaw yawng hkra hte together, like, ya jawng ma ni hte sayama ni gaw, like, hpa, sayama nga na, sayama n re sha yawng gaw, ya n chye re yang gaw, sayama hpe sa san dai hku, sayama hte jawng ma na ja gaw, like, gaps nga n nga, like, Myen mung gaw gaps nga nga, like, ya sayama hpe gaw ya grai hkrit ra, ndai gaw n hkrit ra ngu gaw n tsun ai rai timung, ya grai respect tawn yang gaw, ya shanhte gaw grai karum la jawng ma ni hpe. Nang gaw ndai hpaji hte seng na, ya tsun ai i ndai ni. Nang gaw ndai hta jan nna, ga shadawn sport zawn rai kaga, hpaw curriculum ni ma naw lawm ai kun? Lulu Seng gaw ndai high school lung taw shaloi, ndai tennis, ya women tennis gaw lawm ai varsity, first year JV, but htura masum ning gaw varsity gaw, tennis varsity gaw lawm, shang lawm ai, ya, shang lawm ma kasup ai, ngu yang clubs ni gaw, ndai hpe, language ndai sign language club ni kaw lawm ai, cooking club ni kaw lawm ai, makeup club ni kaw lawm ai, dai hpa ni kaw lawm. Dai gaw tinang ra ai kaw. Dai gaw sign up galaw ra, anhte e dai gaw tinang hpa baw ra, shanhte clubs ni nga, dai hpe e dai gaw tinang jawng ma ni hpe le n lagawn na matu le, e dai gaw after school clubs ni nga, dai hpe ni, dai hpa nga ai. Ngu yang, anhte high school gaw langai gaw, ndai Myen mung de shai gaw, anhte gaw volunteer galaw ra e, volunteer ma, ndai gaw freshman year nga yang gade gade na e galaw ra, sophomore year nga gade gade na e galaw ra, dai hpe junior, senior, dai ni gaw grai ahkyak ai e, tinang college, ndai college sa na ni na matu grai ahkyak ai. Shanhte resume gaw yu ai ni rai nga, volunteer ni gade ni galaw. Ajan gaw, ya, Galu gaw, Myen mung kaw na sa wa shaloi, Myen mung kaw gaw, kaga hpa baw English hte seng ai baw, international school zawn ni baw lung nna sa wa i, shing n rai jang, i, katsing rahprap Myen asuya jawng kaw na sa lung ai i, sa lung ai shaloi, yak hkak ai lam kau na gaw i, ga hte seng na gara hku, i, dai, yak hkak ai lam nga ai kun? Like, yak hkak English laika gaw, ya, ndai language barrier, ndai gaw du ai shaw, yawng ma katut na re language barrier nga, ya, anhte ma English, Myen mung gaw English gaw sharin ai rai timung, accent gaw, ya gaw gara hku gaw ndai anhte nga shaw, ya, accent gaw A, B, C, D dai hku sha sharin ai nga yang, accent gaw atsawm n lu ai le, ya, anhte laika ni ma shanhte gaw grai level grai tsaw ma sai nga yang, anhte, ya, hka jan na laning mi grai chye yang pyi naw, laning mi gaw chye ai rai timung, ya, dai hpe grai, dai hpe gara hku sa, shanhte na Pali ni hpa ni ya ni chye na matu ngu gaw, ya, tanit, at least tanit ram gaw aten jaw ra, ya. Myen mung gaw, asuya jawng gaw lung wa ai rai timung, ya, dai hpe, English gaw sharin ai rai timung, gara hku tsun na, ndai na level hte n dep ai kun, n dep. Hpa majaw nga ya gaw, ya, n chye sai la rai timung, n lu sai nga shaloi gaw, kachyi mi gaw, ya, ndai international school lung ai hte ndai Myen mung asuya jawng lung ai gaw kachyi mi shai ai. Alai ya nang kaw na sut gang katsing hprap hprap du sa wa ai, sang matsat ram kaw na nang kaw sa lung la re shaloi gaw, ya na lu ai hku nga yang gaw, nang ya high school ngut ai shaloi gaw, daksu lung na matu full scholarship lu ai nga mung na, nang gaw mi tsun ai, i grai katsing hprap hprap sa wa kaw na nang American ni pyi loi mi shachyut yak ai full scholarship, full ride scholarship lu ai ngu shiga na majaw, ndai hte seng na mung, naw san yu ga le, i kaning re scholarship hpa baw ni lawm nna, gara hku lu wa kun? Ndai scholarship gaw, ya, Fly Your Promise Scholarship nga, ya, ndai gaw very exclusive, ya, ndai gaw jawng ma 50 daram hpe sha hkap man na, i, dai hku jaw ai scholarship. Dai gaw she 50 kaw na she, shanhte lata la gaw 10 daram sha rai, ya, anhte jawng kaw na pyi naw, marai gade ram ta, marai 10 daram interview yang, masum mali gaw, masum daram gaw n lu ai, n lu ai daram rai, masum mali daram n lu ai. Kaga shanhte gaw ndai, anhte jawng hte ndai UD jawng gaw, ya, connection kachyi mi nga, ndai ya lu seng sa na University of Dayton gaw connection kachyi mi nga, dai majaw, shanhte anhte na jawng hpe ma kachyi mi focus na, ya, ndai scholarship jaw ai, ndai scholarship gaw hpa baw hpe main focus ai i nga yang, ndai financial aid le, ya, kanu kawa ni na background, ya, anhte, ya, minority le, ya, dai hpe ni hpe grau na focus ai, ngu yang ma diversity le, ya, amyu a minority ဆိုတော့ dai majaw ma, dai kaw ma focus ai, ya. Ngu yang ma jawng kaw ma, ya, gara hku shamu shamawt ai lam ni, dai hpe activity ni lawm ai i, dai hpe extracurricular ni lawm ai i, volunteer ni, dai ni ma lawm ai. Dai ni hpe yu na shanhte gaw lata ai ga. Nang gaw ya, dai scholarship jaw ai ngu shaloi gaw, hpa baw ni lawm ai kun? Scholarship gaw, ndai scholarship gaw hpa baw cover i nga yang, ya, ndai 4 year, ya, 4 year jawng sa lung na matu cover ai. Ngu yang ma ndai kaga shara kaga country de i ndai hkawm na i sa na sa lung yang ma mai ai. Ngu yang ma ndai textbook le i, anhte jawng kaw lang na textbook ma cover ai. Ndai dorm ni, board i, ndai malu masha ni, nga shara ni yawng cover byin ai, mali ning cover, mali ning tup na matu cover. Ndai nhtoi e, scholarship dai anhte yawng yawng ra ai baw i, dai ni anhte a kashu kasha ni yawng ning re hkrai lu yang, grai hkrak a baw rai nga i, dai gaw grai kaja scholarship she rai nga. Rai jang ya, Lulu, dai scholarship kaw sa sharin na, hpa baw, dai na area i, rai nna, na shawng lam i, nang gara hku hpa baw hpaji hpe matut na gara hku myit shingran ai lam nga ai kun? Ndai ya, ndai jawng gaw sa lung na gaw, Lulu seng na focus gaw, ya pre-medicine le ya, ndai bio hpe major hku la na she, minor hpe gaw ndai international study, immigration and economic development, dai gaw, dai hpe hkaja na myit tawn da ai, ya. Dai hku ngu myit tawn da. Dai ni hpe hkaja ai yaw shada lam gaw hpa baw nga kun? Ndai hpe hkaja lam gaw, kaji sa kaw na ya, like, ma sha man grai byin yu ai, ma sha man grai byin yu ai. Rai timung ya, ndai tinang gaw ya, ndai gaw du ai ma hpang hkrat ai ngu yang, ndai C line hte seng yang gaw, words ni grai law ai le ya, dai hpe tinang gaw at least 10 year daram ya, maigan ni pyi naw grai yak ai le ya. Ngu yang ma jawng lung ai shaning gaw grai galu ai. Rai yang she Lulu seng gaw dai majaw, shawng la chyam yu ai, la chyam yu na ngu myit dai ya, la chyam yu na she at least ya, C hte seng na graduate mayu ai. Ngu yang ma ya, ndai international study, ndai immigration hte ndai economic development gaw ya, anhte mungdan gaw ma ra ahkyak ai le ya, tinang gaw chye tawn da yang gaw, tinang mungdan gaw mai na mai sa ap nawng ai, mai hpaji jaw ai, dai hku ni mai ap nawng ai ngu myit na, la na ngu. Grai hkrak ai yaw shada lam rai sai. Nang kaw na hpaji ni chye da shaloi, buga de mung tinang a i nga, dai taw buga de mung wa lu ap nawng ai baw hpe lata ga rai sai. Grai hkrak ai yaw shada lam rai sai. Chyeju hpa sai. Rai jang gaw, ya, langai mi i, myit dum na san mayu gaw, ya, Lulu na zawn rai na i, ndai hpaji hkrun lam hta hkawm nga ai i, dai hte maren sha i, anhte kaga shakut nga ai i, anhte Wunpawng ramma ni mung nga na re i, rai jang e, shanhte a matu i, ndai zawn rai na mahkrun hta lu sa wa na matu gaw, loi mi shanhte a mai byin ai i, shingran ni, gara hku hpaji jaw mayu lam ni nga ai kun? Lulu seng hku na tsun mayu gaw, ya, myit daw na rai i, kalang kalang yang gaw, anhte, like, minority hku na yang gaw, myit daw na rai, hpa majaw nga yang, oh, laika grai yak ai, ndai grai yak ai, ndai grai yak ai. Rai timung, nambat langai, anhte tawn ra gaw, Karai Kasang hpe i ya manoi manat na, tinang kaja nan shagup mayu, tinang ndai kaja nan galaw mayu sai nga yang gaw, tinang dai hpe nambat langai tawn na, Karai Kasang hpe i ya, dai gaw akyu hpyi ap tawn da yang, i ya, shanhte, anhte Karai Kasang hpe manoi na she, shanhte na galaw ra i ya, ndai hku laika nga yang laika focus na, ndai galaw mayu nga kaja nan i ya, byin hkra galaw i ya, dai hku myit hpe htura de ndai de n nye sha i ya, ndai langai hpe sha focus tawn na sa yang gaw i ya, shanhte ma, shanhte na pandung de gaw i ya, lani n rai yang lani gaw du wa na, Karai Kasang hpe ap, dai hku manoi manat. Kamsham ai hte shakut shaja yang, i, awng dang ai de du wa na re ngu. N-gun jaw yu ai lam re ga rai. Rai sa, rai sa. Ai gai na kabu sai ya, anhte Wunpawng amyu sha ni hta i, anhte amyu sha ni hta ya na zawn rai na, America ga kaw ai, shi a loi kaba ten hta du ai rai timung, ndai ga na hpe, ndai mali manga ning laman kaw ai, grai shakut shachyut rai na, full scholarship hte dak su sa wa na, shayi sha langai rai nga ai hte maren, yawng a matu arawng mung rai sai, tut na mung, na dak su hkrun lam hta i, hpaji lam hta rau awng dang u ga, ngu na i, na de ning rai na, anhte hpaji mahkrum matup hpe jawm tsun jahta lam hta, sa du shang lawm ai majaw, grai chyeju kaba sai law. Chyeju kaba sai. Chyeju.